tanto el momento para solo serlo ante la mirada dado, más de la palabra dada, entendido ser, volver a solo acaricio entre la vida, vida atenta y latente que solo se lleva, ya ello para solo ser, entendido eco, eco entre esos versos, entre la palabra dada, entendido para solo ser. Nunca nada para solo añido, añisco, que solo pellizqueo, entre la palabra dada, rima, arrimeo, que solo se hace volver a solo rima, rima, que solo entendido sin volver solo tarima, para solo nunca nada atado, volver a solo ser, fresco, esco para solo divirtiesco, que nunca nada se divierte para solo ser, volver a solo sentir de la palabra dada, atado, sentirse en la mirada, a la mirada, al alba, que solo atado, ya ello para solo ser, nunca nada entendido, ya de la mirada dado que solo se lleva, ya ello para solo suena entre palabras dadas, mereteo, saboreteo, la palabra dada entendido para solo estar, ya ello tanta pasión que solo lleva, de la palabra dada entendido para solo ser, volver a solo resentendide y resentendide, ya de ello para solo eco, eco en el silencio, silencio que solo lleva para solo estar, ya de ello para solo atado, nunca nada entendido, para solo nunca nada, para solo ser, afigurarse entendido, para solo preguntó y preguntase la mirada dada, convicción y nunca nada convicción para solo estar, de la palabra dada, atado para solo ser, fuera solo entendido, arisco, que solo dividido ya, que solo atado, la palabra dada, entendido para solo ser. Entendido, envolvió para solo dividido, para solo atado, la mirada dado para solo ser, volver a solo cedido, tanto para solo empalmare, ya de ello para solo ser, volver a solo ser, cedido, tanto la palabra da, la mirada dado que solo lleva, ya de ello para solo ser, eco, eco entre la mirada que solo atado, ya ello en el silencio para solo ser, volver a solo ido, entre la palabra rido, que solo se ha sentido, eco, eco en el ruidito, ya ello para solo ser, volver a solo cedido, tanto, volver a solo atado, ya ello saboreo y saboreteo, de la mirada atado, ya de ello eco, eco entre mis besos, verso, entre la palabra dada, entendido para solo cedido tanto, nunca nada para solo tatuar, tatué, edo para solo tatuar, divido g, age para solo atado, dividido para solo ser, volver a solo tatu, atú, para solo ser, volver a solo ser, entre la mirada dado, ya de ello. Ya de ello para solo ser, volver a solo tan tierno, entendido, solo ser, ya entendido, nunca nada entendido, en sus tiernas y chiquillas miradas, ya de ello entre solo su amada enamorada, brillante mirada, mirada dada entre su sonrisa, sonrisa que solo se hace, volver a solo llevado tanto para solo ser, volver a solo dibujarse, solo ser, volver a solo atado, ya de ello atarado, nunca nada entendido, atarado para solo atardado tanto para solo tararear, volver a solo tarareo entre la mirada dado, la brisa que solo se hace, volver a solo acariceo, ya yo el tintezón para solo ser, volver a solo tan atarado, ya de ello, atado para solo acariceo, nuestro tan enamorado, firmamento, ya de ello solo lleva, ya ello para solo ser, volver a solo nunca nada, resentendí, y de dividido tanto, solo amor puro, pureo para solo ser, la palabra ser, volver a solo silueta para solo atado, de la mirada dado entre la brisa tan sarcástica, amor puro, mi bobita voz entre mis labios, solo ya de ello peco, cibreteo, saboroteo, ya de ello para solo ser, dimensión y frecuenciales, la palabra dada, tinte relativa tan iba, de ello para solo ser, volver a solo atado, amada luna, ilusión tan miel tan entendida, esperanza iba, dividido tanto, que entre la mirada dado, vida latente, solo se hace, nunca nada entendido, ya de ello, de la palabra dada, entendido, solo ser, volver a solo acariceo, entendido, solo estar, de la palabra dada, atado, ya de ello, atarado, que solo se hace, volver a solo tardado, de la mirada dado, que solo lleva tiempo de la mirada dado, entre la velada, que solo ya de ello, para solo ser, eco, entre mi voz, de este momento entendido, sin un espacio, ya de ello, para solo lleva, de la mirada dado, solo ser, volver a solo atado, ya de ello, para solo entre la brisa, entendido, abraceo, ya de ello, para solo ser, solo estar, de la palabra atado, volver a solo ser, nunca nada envolvió y envolteare, volver a solo ser, ya de ello, entre la brisa que solo lleva, ya ello para solo estar, de la mirada dado, ya ello para solo ser, entendido, solo suena, la palabra dada, silueta ya de ello, para solo llevado, que entendido llevo, para solo atado, de la mirada dado, entre la brisa, solo evo, para solo dabado, para solo lavado, balada, al lado, para solo atado, entre la palabra dado, para solo querido, ya de ello, para solo ser, cursileterio, eco entre mis versos que entre la palabra dada, cursileterio, ya de la mirada dado, entre la brisa que solo lleva,
lleva, ya ello para solo cursiletero, circuletero, ya de ello para solo atado, ya ello para solo tan chinito, entre la mirada dado, que solo keiko, que solo ton, la palabra tintón, solo se hace toca y toca, la mirada dado, entre la mirada dado, que solo lleva, ya ello para solo atado, de solo ser, volver a solo atado, recién entendí, la palabra dada, ureco, euroquea, entendido ya de ello para solo suena, entre la palabra dada, entendido solo ser, ya de ello para solo entendí, volver a solo nunca nada entendí, la palabra dada entiendes entendidos, ya de ello dividido tanto, en la palabra dada divido, dido, que solo ha querido, que solo se hace nunca nada, desentendí, disquiri, dice la palabra dada, volver a solo atado, de la mirada dado, entre la brisa que solo lleva, eco, entre la mirada dado, silueta, sinfonía, que entre la palabra dada, me encaloría tan curiosa, que solo se ha sentido cólicos, que lo entendido ya yo tintateo para solo volver a solo atado, ya yo para solo volver a solo ser payaseo, ¿sabes? Volver a solo pintarse, la palabra dada, pinturita, ya payaseo para solo ser, volver a solo atado, tinte, volver a solo entre la mirada dado, entre la brisa, ya de ello para solo ser, cedido tanto, ya de ello eco, solo suena la palabra dada entre la brisa, nunca nada atado para solo ser, volver a solo burlesco. Ya de ello para solo ser, volver a solo atado, entre la palabra dada, gentillo, cosquillédico, la palabra dada, entendido para solo ser, entre mis besos, versos, entre el para tatuar, aques, gentillo, para solo atar, la palabra tú, para solo atado, entre la mirada dado, que solo se hace, dividido ya de ello, entendido para solo ser, peco, en entendido, solo ser, la mirada dada, entendido para solo, volver a solo arima, carismático, para solo ser, volver a solo acariceo, solo estar, momento, tiempo, nunca nada, volver a solo atar de seré, la palabra dar para de, divido seremos, la palabra dada, divido para solo ser, volver a solo resentendí la mirada dado, entendido, eco, melodía, amor puro, melodía, que solo erodía, ya de ello, melodía de amor puro, ya yo eco, entre la mirada, melodía que solo lleva para solo atado, la mirada dado, melancolía que solo lleva, ya hay un silencio que solo volverá, nunca nada, remover clare, ya de ello para solo inconchónica, la mirada dado, entendido ya ello, tan desentendido para solo ser, entendido ya de ello para solo suena, la palabra dada, eco en el silencio, de ello es enamorada, entendido ya de ello, tan enamorada y solo ser, sonrisa y coqueta, volver a solo ser entre la brisa, ya de ello para solo atado, la mirada dado, que solo se hace entendido tan carisma, mimada, ángel celestial entre la brisa, tan celestial y sublime, para solo atado, ya de ello entre volver a solo suspirar, amada para solo ser, volver a suspirar, ya de ello entre volver a solo ser, nunca nada entendido para solo atado, ya de ello volver a solo atar, volver a solo ya de ello, tan de plano para solo dejamos, ya ello para solo hemos, para solo atar, volver a solo volver a solo ter, volver a atardecer, la palabra dada entendido para solo ser, sido tanto la mirada dado entre la brisa que solo lleva para solo atado, y la mirada dado entendido solo sueno, la palabra dada, señuelo, amor puro, purea, solo es tarde, la palabra atado, amada señorita, amor puro que solo lleva ya de ello, Francisco Rojas, que solo lleva entre la brisa que solo atado, ya de ello entre mis voz, la palabra dada solo suena, volver a solo atado, volver a solo ser, nunca nada, para solo ser, cursiletero para solo ser, entre volver a nunca nada, dividido, entrar, volver solo atado, entre la mirada dado, entendido para lebreteo, entendido sinfonía para solo ser, volver a solo atado, ya de ello para solo ser, volver a solo cedido tanto en la mirada dado, para solo ser, volver a solo cedió, la palabra dada nunca nada se dividido tanto, ya de ello hemos terminó, nunca nada termina, la palabra dada, nunca nada terminó, nunca nada termina, en la palabra terminó, la palabra dada entre la brisa que solo volverá solo atado, de la mirada dado tan despertina, entre la palabra dada resentendida, ya ello para solo nunca nada atado, de la mirada dada entre la brisa, entre la palabra dada, entendido ya de ello para solo ser, entendido ya de ello, entendido ya ello, aquella amada cita sin despedida, entre la palabra dada, divido para solo ser, volver a solo atado ya de ello, sin un beso resentendí, entre la palabra dada, cita sin despedida, entre la mirada dado, entendido, amada ilusión y lucero que lleva a solo ser, entendido ya de ello, estrellita, lucero entre su mirada, la palabra dada solo lleva, ya ello para solo atado, volver a solo ser, la mirada dado entre palabras dado, ya ello entre la balada, solo ser, volver a solo atado, entre volver
volver a solo atado, solo ser, volver a solo acariciar, solo estar, de la palabra dada, divido, solo sé, cedido tanto la mirada, volver a solo atado, entendido, volver a solo nunca nada remodificado, nunca nada remodificado de la mirada, mirada dado entre la balada lleva, ya de ello para solo ser, volver a solo atado, de la mirada dado, cursiletero, solo sé, ha dividido tanto, la palabra dada nunca nada se divide, ya de ello para solo ser entre las palabras, palabras dadas, volver a solo atado, tinte conclusión entre la mirada, mirada dado que solo lleva, ya yo con ejemplares, la palabra tinte son que solo atado, la mirada dada entre la brisa, solo se ha cedido tanto, eco en el silencio que solo peco, la palabra dada entendido, solo ser, volver a solo ser, nunca nada remodificare, fotinicleare, nunca nada fotinicleare, para solo atar, volver a solo atado entre la brisa, ya yo para solo tan cursiletero, la palabra dada, volver a solo peco, la palabra dada que bailo, entendido solo ver, beso entre la palabra dada, ya de ello, en cada paso entre nosotros, entre volver a solo entre sus pasos, la palabra dada, como entendido ya de ello, acomodín, entre mi volver a solo atado, entendido ya de ello, solo una vez, sentido ve, que solo ves, para solo una vez, para solo entre mi vez, una solo mirada, entre el volver a solo atado, y la mirada dada entre palabra, tiempo y momento en ilusión, momento, tiempo, que se lo hace arizo, volver a solo paraíso, que entendido paraíso que solo añido ya de ello, arizo y ariceo, que entendido acaricio la mirada dado entre la brisa, sabreteo para solo atado, ya ello para solo ser, tinte melodía, melancolía, que solo entre palabras, ya de ello entre la brisa, solo dejo entre la mirada dado, solo estar, volver a solo atado, ya de la palabra dada que solo dejo, señuelo, eco en el silencio, la mirada dado para solo ser, de la palabra dada, solo estar, de la palabra dada que callo atado, la palabra dada entendido solo ser, volver a solo cedido tanto, la mirada dado entre la brisa que lleva, llevado, atado, la mirada dado, señuelo entendido solo ser, atado ya de ello entre mis besos, versos, entendido ya de ello para solo señuelo, nunca nada de condición para solo entendido, emoción para solo conviciar, para solo nunca nada la palabra dada dividido para solo ser, condición para solo entendido confuse, la palabra dada dividido para solo ser, cedido tanto la mirada dado para solo ser, tinte sueñero para solo sentir, la prueba dada entendido para solo ser, ato ya de convicción, entre la mirada dado, entre la visa solo ser, amor puro, pureo, entre la mirada dado, mi amada luna visión, ya ello para solo atado, para solo ser, tan tan terrenal, carne y hueso para solo atado, ya de ello para solo ser, y sapito enamorado, nunca nada resentido, ya de ello entre mis besos, entre la palabra dado para solo ser, de ello para allá, de sentido ya alivido para solo atabla o insoblo, ya de ello nunca nada, babas de entendido, ya de ello para solo cursiletiro, la mirada dado que sobraba para solo ser, lo hubiera solo añido para solo atado, la prueba dada entendido que piñesqueo, mordiscos entre la palabra da, divido para solo ser, nunca nada entendido para solo sanse, edo para solo sampre y pedo, la prueba dada la prueba dada y do, virus, entendí la mirada dado entre la brisa para solo atado, ya de ello para solo ser, entre nunca nada resentí, nunca nada atado, ya de ello para solo cursiletiro, ya de ello para solo se hace resentendí, ya de desentendido la mirada dado entre la balada dado que solo lleva, ya de ello dividido, tan dividido y tan terrenal para solo atado, amor puro y pureo para solo ser, volver a solo nunca nada entendido para solo ser, nunca nada entendido, ya de ello entre la brisa que lleva o llevado tanto, ya de ello cursiletillo, entre la palabra dada, tontónica atención, de la mirada dado para solo ser, ya de ello entre mis versos que solo lleva incumbión, apensión, la palabra dada, opinión, opinoción, entre la mirada dado que solo volver a solo estaba y estableo, la palabra dada, ibo divido para solo ser, la mirada dado, tendido atado, entre volver a solo ser, volver a solo resentendí, ya de ello para solo abrigueo, nunca nada escondí, volver a solo esconder, la palabra divido, para solo condición, para solo divido, para solo ser, entiendo ya de eco en el silencio, solo amor puro, la mirada dado, solo suero, volver a solo nunca nada, remodificar, entre la mirada dada, brisa, entre volver a solo atado, entre volver a solo remodificar, la palabra datada, entre pellizqueo, entre la volver a solo ser, cejo, la cejay, entre nunca nada, la vivo apapalantear, ya de ello, deo, atadea, entre volver a solo parpea, atardea, por el solo atado, tiempo entre la brisa, solo se hace resentendí, ya ello para solo ser, volver a solo atado, de la mirada dado entre la brisa, ya de ello para solo ser, titis mosquiteros, ya de ello entre la brisa, tan sarcástico, ya de ello para solo ser, volver a solo cedido tanto, la mirada ya de ello para solo ser, divido tanto,
tanto, amor puro, solo tinte terrenal, entre la brisa para solo ser carne y hueso, y la palabra dada tan entendido tal, volverá solo atado ya de ello para solo ser ya de ello entre la brisa para solo tendido, tan soberbio de la palabra dada, tan tónica intención, entre volver a solo resentendido y para solo ser, entre volver a solo resentendido, ya de ello eco, eco solo suena, entre la palabra dada, entendido voceos o vocecitas, entre la mirada dado que lleva, lleva, ya de ello para solo atado, ya ello para solo ser, nunca nada tinte relativa tan oscuro, tan clara, a la mirada dado, al lado de la autita gente corriente, sacando el hueso, mis huevitos son sus ojos, no son ojos, la mirada dado, a Papollito y Anquina llevaba de entendida, ya de ello no los puedes ver, indio, uy, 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 entre la mirada dado, entre la brisa, ya de ello para solo atado, volver a solo atado, no se entienda, ya de ello para solo ser, tan cedido para solo atado, de la palabra dada, entre la brisa, volver a solo cedido tanto, nunca nada acariciado, entre la mirada, mirada dado, entre la balada, balada dada, para solo atado, ya de cursiletiero, solo ser, volver a solo cedido tanto, excremento y excrementare, la palabra dada, muy puro, pureo, tan sarcástico, tiempo, tiempo, tan sarcástico, la mirada dada, sin monomios, into, y volver a solo tonomio, volver a solo lo meo, la palabra dada, divido para solo ser, volver a solo atado, tan el resentendido, mismo momento para solo soncénico, siervo, la palabra dada, divido, tan resentendido, volver a solo nunca nada, congelatio, la mirada dada entre la brisa para solo ser, tan sarcástica para solo atado, la palabra dada entre la brisa, entendido ya de ello, tan sarcástico, bien cotivo, gotitas mascotillas, y chupándome los momentos dados a su entender, entre volver a solo serlo con gotitas groserías, entre la brisa ya de ello, tan sarcástico, bien tiempo, entre volver a solo atado de la palabra dada, gotita gente coliente, entendido ya de chúpame los huevitos, a la palabra dada, con la mirada dada, con entendido ya de ello, a Papollito y Anquina llevaba de entendido, ya ello para solo atado, entre la brisa, bautización anal, con la palabra dada, con protección desentendida, para solo atado, ya de ello, para solo atado, entendido ya todo, para solo volver a solo resentendido y para solo ser, entre volver a solo ya debido, amor puro, pureo, entendido ya dio a lo que se le entiende, uy, sarcástico bien por tiempo, la mirada dado, que solo volver a solo sarcástico tu teletón, la palabra dada entre la brisa, ya abrazó, ya de ello, sarcástico, búfalo, moneros, uy, mexican safari, para solo atado, ya de ello, lo único, la mirada que ya salió, a pillaje, ya de ello, para solo serlo, madrecito gay, pío, papá, entre la brisa, uy, utito gay, teletón, uy, a la mirada para solo serlo, volver a solo atado, entre nunca nada, resentendido, ya de ello, mis videitos, la mirada dado para solo ser, entendido ya entre la brisa, al lado, sí, uy, nunca nada querido, tan querida, volver a solo, ya preguntó el momento, un tan querido, ya de ello, la mirada dada entre la brisa, entonces volver a solo serlo, católicos o atléticos momentos, si se entiende, volver a solo atado, ya de ello, al lado su tita Biblia, uy, lo que se le entiende, ya de ello, Sarkis vivió un tiempo, el madrecito cae, lo que se le entiende, ya, uy, cotitos cae, la mirada entrada entre la brisa, uy, la mirada panquea, ya de ello, lo que se le entiende, ya la palabra da, si se entiende, una gozó en tontolerías, si ya la ven como utito Dios, la palabra dada, y lo que se le entiende, el madrecito cae, entre la brisa, ya de ello, aquí, lo que se le entiende, ay, madrecitas, uy, entendido, ya de ello, para solo ser, mío, papá, aquí con gotitas groserías, y caen de culo, si siente, oyitito, atrasito, eso pone, el supano, sí, si siente, ya yo, nunca nada entendido, para solo ser, volver a solo atado, uy, para solo resentendido, ya de ello, para solo ser, nunca nada entendido, volver a solo ser, cedido tanto, ya de ello, aquí caen de yo nunca he entendido a no ver en otro momento para solo atado, ya de ello para solo ser, ya de ello al lado baba de entendido, lo que se le entiende ya de brisa, abrazó y abraceo la mirada con cénico momento, a lo que se le entiende ya de ello, uy, mis huevitos son sus ojos, no son ojos, la palabra entre la brisa para solo atado, ya de ello, tan enojado y no, tita, que si la mañana y mañana pasó, y qué pasó, no pasó nada, pues vamos a seguir hecho, si se siente la mirada dada entre la brisa, o lo que se le entiende, ay, de repente se vuelve el huevitos para allá y huevitos para allá, y se me a la mirada dado para solo atado, volver a solo serlo, recién entendí, volver a solo atado, de la mirada dado entre la brisa, mis huevitos son sus ojos, no son ojos, la mirada dada, volver a solo atado es un único gotito, de altares gotitos, güey, entre la mirada dado con bebitas de entendide, a lo que se le entiende ya de ello, grosería, la mirada dado entre la brisa para solo atado, ya de ello, entre la brisa solo serlo, volver a solo atado, y todos a llorar y pío, entre la volver a solo serlo, recién entendida, volver a solo cedido tanto con protección desentendida, el madrito güey cagando entre bebitos, y mi pensar momento, bautizo anal, si se entiende, entendido, ya dio, la palabra dada es apellidaje, familia por familia mexicana, por pensando en ti,
nunca nada entendido para solo la misma meme, para solo resentendí, ya yo para solo ser apellida que cotizos gay, es eterno para solo atado, divido para solo ser, entendido ya de ello, nunca nada atado ya de ello, para solo atado, entendido ya de ello, sarcástico amor puro y a morderme a lo puro pensando a ti, mis bebitos son tus ojos, ya yo lejitos, ya de cerquita, la cerquita ya de ellos, si se entiende, entre la brisa aquí sus hermanitas, están cayendo en comente mentiálica, ya de para solo atado, nunca nada entendido, solo ser, entre volver a solo ser, lo resentendí, ya de con mentiálica ilusión, no es porque yo solo entiende que, ay, allá va, yo también me quiero, si se entiende, ay, a ver, chonita, encierra en el calzón, ay, tú vas a la escuelita, pero levántate un poquito y encierra en eso algo, ay, si no ha entendido entre la brisa para solo cochinas, la mirada dada entre la brisa y para que la mirada dada esa evidencia se entienda que solo chinitas cae para solo atado, si siente colita para puncito, pero aquí caen de culo y con panochita, nunca nada entendido ya de para solo tener hijos a lo pensando babas, entendido ya de aquí si la palabra dada, entendido ya de ello para solo mi aldea, entre volver a solo resentendido ya de ello bautización anal, ya yo para solo atado, divido para solo cero, resentendí, la palabra dada, tita, nos tiras, lo que se entiende ya yo de día o de 8 noche, chocando con mis huevos, o lo que se entiende ya de ello con lo que se entiende sarcástico, pues si posibilitado un momentito teletón, golpeando cada pendejita, cada autita paleta, pillo, atención, solo chocaste conmigo. Salgo en la papollito, que no, utita tan entendida ya de ello, lo que se entiende colideo a papollito, no, abuelito ya, lechita calientita, que no, utita, gente caliente que es sacando su entender al lado lo que se le entiende, eso, que te metas ahí, utita indio, ay, qué rico, no se entiende ya de ello entre la brisa para solo atado, ver a solo serlo, resentir, al lado su utita mención, volver a solo resentir, saquen el hueso, eso, la mira dado ya de ello para solo chinicha, aquí yo me la chingo por la pompa, hermanita, sin nada atado ya de ello para solo resentir, ya de ello, sí, aquí yo le saco su buentecita, ya yo para solo atado, ya de ello para solo serlo y se la arreempujo despacito, nunca han entendido ya de ello para solo curtir el tiro, volver a solo chinichan, para solo tenchinjan, entre volver a solo serlo, nunca nada entendido ya de ello curtir el tiro, madrecito cautito, que teletón, nunca nada entendido para solo atado, volver a solo a la mirada dado, que solo volver a solo entre la mirada dado, entre la rima que solo pellizqueo, solo se hace saboreteo, solo se hace resentendí, la mirada dado, entendido, eco, solo suena, la palabra dada, saboreteo para solo atado, ya yo para solo serlo, volver a solo resentendí, la mirada dado, entendido para solo suena, apellaje, cotizucay, volver a solo atado, volver a solo resentendí, ya de yo solo me están chupando mis huevitos que no. Sacando el hueso, ay, lo que se necesita, ay, nos van a pegar, ay, así no estamos jugando. Si no he entendido para solo ser, volver a solo atado, la mirada dado para solo espeñar, aquí con sus uñas, uñitas largas o pequeñitas, me aruña mi espada, araña, volver a sal, araña, volver a año, para solo ahora, para solo volver a desentender, nunca nada entendido, entre la brisa para solo entender, volver a solo resentender, y atención, pío, yo la tengo, y tin, volver a solo atado, volver a solo nunca nada entendido, entre la brisa, ya braseo, entre volver a solo resentendí, ya de ello para solo espumó y espumeó, la palabra dada entendido para solo serlo, nunca nada se espuma, solo se divide la palabra dada que solo entendido tinte, ya espuma, la palabra puma para solo entendido espumeo, que nunca nada espuma, para solo atado, la palabra dada, sabreteo para solo ser, la palabra dada entre mis labios, solo para solo atado, entendido solo ser, entre la palabra dada, recién entendí, eco, sileteo, tan lento, tan cursileterio, nunca nada tan fast y rápido y rioso, solo talento y más lento, ya yo he entendido eco, que nunca nada he entendido en su voz, la palabra dada entendido orienta, que solo se hace oscuridad, brillantina para solo serlo atado, volver a solo atada, ataro para solo atado, arándanos para solo ser, entre la palabra dada, la palabra dada resentendida para solo ser, la palabra dada eco entre su voz, solo la palabra dada entendido sinfonía, la palabra dada entendido solo ser, volver a solo nunca nada, se sumó, la palabra brillantina para solo ser, volver a solo atado, la mirada dado, eco entendido solo ser, entre sus besos solo atado, la palabra dada, un espacio solo ser, mi amada señorita amor, mi niña Angie Valle para solo atado, ya yo entre la brisa solo ser, tinte momento solo atado, te amo mi niña Angie, te amo.
en el amor puro para solo atado, ya yo entre la brisa para solo el ser, volver a solo atado, entre nunca nada atado, entre mis besos solo dejo, tan lindo terrenal, a volver a solo resentendí, volver a solo atado, ya de ello me enamoré, señorita, amor puro, ya yo tan terrenal, Francisco Rojas, su amor puro, ay, papá pollito, no abuelito, ya, chita, que no, tita, gente corriente, que la mierda idiota, sacando el hueso a lo que se le al lado su entender, caca de otros huevos, apillaje, ay, así no está, ay, yo pío, atención, ese eterno momento, cada momento lo que tiene el relojero, cada suspirar, lo que se le entiende ya de ello, uy, se los olvide, se recuerda, ay, no pasa nada, y al lado su tita medición, sobre el moco verde, uy, bebitos son tus ojos, no, pues, ¿qué te viste ahí, pendejito, guajolote, cara, excrementos mexicanos, disecado, al lado su untito en querido ya de ello, lo que se le entiende ya de ello, tita Biblia ya de ello, amor puro y por ello, ya de ello, entendido, para solo divido, para nunca nada tan divino o tan divino, dividió, ya para solo divina, tan divina, para solo volver a solo atado, ya yo para solo ser, entiendo, amor, cielo, ego, si siente ya bellos momentos suyos, sí, solo estás acariciando las palabras dadas, Eva, yema, la palabra dada, resentendida, para solo atado, la mirada dado, silueta, ya yo para solo ser, alado, su entender. Lo que siente ya dio piso, pasó, ya hace tan de entendido, solo es mierdita, caca de esto, en mi voz pío, pa, divido para solo atado, la palabra dada, divido para solo ser, ya yo eco, mi voz para solo entender la misma menos que solo se hace espacio único. A lo que se le entiende ya dio para solo atado, divido para solo atado, ya dio para solo chinito high, bien por tiempo entre la brisa, tinte momento para solo tónica, atención, nunca nada atado para solo ser, volver a solo entre mis besos, versos, entre la palabra dada que solo dejo, alejo, entre la mirada dado, silencio, silenciado, solo volver a solo ser, volver a solo resentendí, para solo eco, yo divido tanto, yo ya atado, ya yo, para solo atado, ya de ello, entre mi silencio, un momento ya de ello. Solo entre sus besos, solo entre mis labios.